Mwadzuka bwanji. Popeza m'bado umene tikukhala wambiri timakhala ndi mphwayi kuti tizikhala tikuona ndi kuwerenga mawu a Mulungu, timakomedwa ndi zinthu zopanda pake. Komabe tikaona za nkhondo pamene afika zikumazafika ngati kuti tikuonerera mpira paja ndinazanena choncho tsiku lina mu comment section, kapena tikumvera zotsatira za zisankho ngati mene zimachitikira muja kuti MCP ndi DPP, ndipo sataya nthawi ambiri tafoyira pakuganiza kunena kuti mwina mwake Israeli ija mene timamvera ndi osankhika, munthu olimbana nayo motere. Koma dziwani kunena kuti ngakhale iwo ajawo ali anthu osankhika, koma si osankhika onse, chifukwa mudziwe kunena kuti ife tinalengedwa ndi Mulungu, olenga ndi mmodzi. Ndiye Mulungu analenga mosiyanitsa anthufe. Zili ngati mawu ake a Mulungu mene amafotokozera kuti polenga kodi owumba mbiya kuchokera mu dothi sangathe kuwumba ina ya mtengo wapatali ndi kuwumba ina yotsikirako mtengo, ndi zotheka. Ndiye kumene kujako alipo ana a Israeli ena osankhika ndi mbiya za mtengo wapatali ndi mbiya zina za mtengo wotsika, ndiye ndi ifeyo anthu a mitundu. Ndiye tilowe mawu a Mulungu. Tiye tilooneni ku Aroma chapter 9 tiyambire vesi yake ya 6, tiziwerenga modumphadumpha. Vesi 6 ikuti, Aroma chapter 9 vesi 6, sikuti mawu a Mulungu analephera, pakuti si onse obadwa mwa Israeli amene ndi Israeli. Mukuona mawu ameneyo, Mulungutu akukana kunena kuti si onse obadwa mwa Israeli amene ali a Israeli. Verse 7, kapena kuti ana ake nchifukwa choti anachokera mwa Abrahamu, koma zidzukulu zawo zidzachokera mwa Isaki, kutanthauza kuti si ana obadwa m'thupi amene ndi ana a Mulungu, koma ndi ana a lonjezano amene amatengedwa kukhala zidzukulu za Abrahamu. Pakuti Mulungu analonjeza ponena kuti pa nthawi yake ngati yomwe ino chaka chamawa ndidzabweranso, ndipo Sara adzakhala ndi mwana wamwamuna. Ndiye muonetsetse kunena kuti zonse zimene zikufeka kuti ayi sungalimbane ndi Israeli chanchani, si onse maisraeli achina Benjamin Netanyahu achawo, sikuti amene ajawo kunena kuti alipo ena ake ozichepetsa. Kumbukirani kunena kuti mzimu wa Mulungu ndi odeka, umagwirizana ndi okhawo ozichepetsa opanda matukutuku. Ndiye mukhoza kuona kunena kuti mwa Benjamin Netanyahu muli matukutuku, kusonyeza kunena kuti zimenezo zikupatseni ndithu chizindikiro china chake kuti muzitha kuziwa kunena kuti munthu uyuyu kodi ndi amene yoyo osankhidwayo mtundu wake wa Israeli ndi uyu owumitsa mtima chonchi. Azake akunena kuti nkhondo iyi mwina tipangeko ceasefire, koma iye akunena kuti ino America mukapanga withdraw nkhondo iyi ineyo ndikupita nayo pa chitsogolo. Munthu opserezera mawu amene analembedwa ku Timoteyo 2 Timoteyo chapter 3 za masiku otsiriza kunena kuti nthawi imeneyo kudzakhala anthu oti osamva pepani, oti mukalakwirana nawo munawaponda mwangozi, koma nkhondo yake ndiye tiyeni titsikeni tifike tione pa vesi 15. Pakuti Mulungu anawuza Mose kuti, ine ndidzachitira chifundo amene ndikufuna kumuchitira chifundo, ndipo ndidzamkomera mtima amene ndikufuna kumkomera mtima. Mukuona, Mulungu ndo adongosolo, amachitira chifundo amene akufuna amuchitire chifundo, kukomera mtima amene afuna amukomere mtima. Sikuti zimenezo zimachitanso kutengera kunena kuti ayi utere
hayi ndi akunena kunena kuti verse 16 nchifukwa chake izi sizitengera zokhumba za munthu kapena kuyesetsa koma chifundo cha Mulungu. Kaya utomatani hayi ife takati kuona anthu masiteta akumayika kunena kuti let's try again muyesera chani bwanji osanena kuti mupanga. So izi sizimatengera kuti Mulungu akukomera mtima kapena akudalitsa chifukwa kunena kuti no iweyo ukuyesera tsiku ndi tsiku. Nde iwaja akuona ngati anadalitsika chifukwa kuti mwina akuyesera kupanga izi sizoona. Atha kuyesera kuti mwina mwake nkhondo yawine koma mwina apeze kuti mtundu wake wa Israeli wake sawina nkhondo yo atayesetsa mutani. Ndeno tikatsetsereka tikaonano kuti tiwerengeno ma chapter omaliza tingoyamba ndi pa 24 I mean mafeso omaliza tiyambe ndi pa 24. Ngakhale ifeso amene anatiyitana osati kuchokera kwa Ayuda okha komanso kwa mitundu ena. Mitundu ina nayo osati Ayuda okha osati Maisraeli okha komanso mitundu ina Mulungu anadziwa Yesu uja pobwera amabwerera mitundu yake Ayuda koma atamukana amene kuti anamukana mwadala cholinga kuti chipulumutso chikagwere anthu ena. In English amenena kuti ma Gentiles. So anthu a mitundu aja ndi ndani? Anthu a mitundu amene ajawo ndi ife. Koma mzungu anafuna kuti atuonetse kunena kuti ayi Mulungu ndi woyera ndi iwo ndi wakhungu loyera nkumatipatsa Yesu amene uja amationetsa uja. What if Mulungu ali wokuda popeza amenena kuti the black skin is Gentile. I mean is dominant. The black skin is dominant. So utakuwa kwamba kuganiza unoti kodi chinachitika ndi chani. Nava Patrick professor Limumba akunoti the last time I checked there was no white soil. Kulibe tudotitu limene lili la white itu kulibe. Hayi mwina munduze niyo kuti munapeza kodongo kwina kwake limene lili la white. You go back, you go somewhere where you know kunoti ukhoza ukapeza chani doti. Ukapeza kuti doti ukalipeza la dongo. Dongo lijalo limakhala black choncho. Ukapeza lina lokhangati la brown choncho. So sitisapite kumeneko sititi pamene popo ndikungokuza nimene ndinkhani ya siku lina. Verse ikupitirira verse 25 yomweyo. Amene sanali anthu anga ndidzawatcha anthu anga ndipo ine ndidzatcha okondedwa anga amene sali okondedwa anga. Mulungutu ameneyo inuyo mwazifira inuyo mwaziyenereza kunena kuti ifeyo ndi ana osankhika Aisraeli ana ake a Mulungu. Ndi Mulungu akunena kunena kuti komano si inuyo nonse hayi. Ndi chifukwa chonena kuti inuyo muli ndi mtima oti mukuziyenereza. Ndi Mulungu akunena kuti amene sanali anthu anga ndidzatcha anthu anga ndipo ine ndidzatcha okondedwa wanga amene sanali okondedwa wanga. What a word. What a word. Taganizirani muno bwino kunena kuti Mulungu amanena zimene chifukwa chani. Chifukwa amadziwa Mulungu timati amadziwa zonse olo zakutsogolo zimene sizinachitike iyeyo anaziona kale. Ndi amadziwa kuti nthawi idzafika ena azizatere. Ndi Mulungu aneneratu kunoti koma musamale chifukwa ena amene sanali anthu anga adzakhala anthu anga. Ndipo 26 ndipo pamalo omwewo pamene ananena kuti sindinu anthu anga pomweponso ndidzatcha kuti ana a Mulungu wamoyo. Ndiye mukanena kunena kuti ayi Mapalestina olo titapha amene wawa olo titapha motani ana a Mulungu. Analenga ndani? Analenga ndi Satani. Ndi achina kondwanika chamba mukutika ndani basi kumanena iya ya Amerikayo ndi fire. Wakulu America zimene mapanga ikafika mu dziko imachita ndipo umachita kukhala kuganiza kuti kodi aujeniwa awawa Trump akukhala ngati iwo ndi amene anatilenga ife chifukwa chiyani. Asowetse mtendere munthu wina aliyense. Apa anthu angati Americans kodi amene aphedwa aja samafuna moyo.
sizoona. 27 Yesaya anafuula za Israeli kuti ngakhale chiwerengero cha Israeli chingakhale ngati mchenga wa kunyanja, otsala okha ndiye adzapulumuke, pakuti Ambuye adzagamula milandu ya anthu pa dziko lapansi mofulumira ndi kumaliziratu. Amen. Akuti Mulungu milandu chifukwa ulo ine ndikakhala ndikuganiza kuti komamwe tsiku la judgment day koma ndetu ndidzakhala pashona timayimba nyimbo timati zuwa gulu richauya tichiona Ishe wauya, richauya zuwa ilo tichiona Ishe wauya. So munthu ukhoza kuona kuna kuti umakhala kuganiza kuna kuti milandu yonse imene yakhala ikuchitika, zonse zonyasa zimene zakhala zikuchitika, kuti Mulungu azakwanitsa kuziweruza tsiku limodzi on a judgment day. Koma Mulungu akunena kuna kuti kumbutsa kuti tisapusitsike, milandu yonse zonse zochitika azaziweruza mofulumira. So palibe munthu amene alipo opambana kuposa wina. Tikabwerera nayo mbuyo vesi chapter chimenechi ikufotokoza kuna kuti munthu we uli wawamba, ndiwe munthu wawamba, sikuyeneranso kumufunsa mafunso Mulungu. So tisamakhale ndi nthawi yonda kuna kuti awawa ndi ana eneni a Mulungu ukangoyambana nawo motere. Ayi, sizoona. Inde alipo sitikukana, koma si wonse tisapusitsike. Zikomo kwambiri, mukhale ndi tsiku lopambana.